Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fotór mazé dekódde ibá Ruáingga maiyafua bóle saité zendilla cúndor lager, ham ziyán goijjé dé asé yían aró cúndor, fúnile buzí faribá. Yar baade endilla Bangladecóttu arókkan hóbor nelaiya dekódde yían. Yar baade endilla arókkan hóbor uggúa dadi dekódde ibá ki goijjé dé. Yar baade areggúa gura futuinna dekódde yá ite ki goijjé dé. Onoráre aññí kessú hóbor zanaiyúm. Toi aziya tarík óilde 4 tarík Me 2026, aziya din óilde cómbar. Toi foila cúrur hóbor ziyán asé, onorá fotó dekódde yíanoré diyóre endilla Bangladecóttu kessú hóbor nelai dé Ruáingga ókkolor babote. Endilla zibá niki Ruáingga koum asé, ítara endilla ziyán niki mootor hótora asé, mootor hótorar uddúa nozor andaz goríyoré endilla doriyar laine endilla oinno oinno mikká zaibolla bóliyoré kucíc goríyoré zega za mazé honó acá borosa uddúa nai, foóñsi faribó né nofaribó, zikká zaito sarér, buijjó né? Te yar baade aró hoódde, ziyán niki hoódde Ruáingga refugee camp Cox's Bazar asé, éçe Cox's Bazaror mazé ítara zindigi guzaredde bicí nazuk hálotor mazé guzarer. Yíanolla bóliyoré refugee camporé sári diyoré every day, yáni foittó din 100ttú dóradóri 150 hañsé Ruáingga ókkol camp sáriyoré endilla mani ki nohó oinno oinno zagar mazé ziín niki dalal ókkol, adom biyari ókkol asé, ítarar fánot foriyóre bála zindigi guzaribólla bóliyoré bairor en hoiyóre hoiyé. Yar baade endilla aró zanaiyé dé, endilla uggúa Ruáinggar torfóttu hoiyé dé motafe, fottí mace mace yar age Ruáingga ókkolóre 12 dollar hañsé hañsé háiddolla mani thiañ yáto ziín dedde asé, íin dito. Lekin ehón soledde thaimor mazé sirif 7 dollar bede dé, ziín loiyóre niki ítarattú dheli zindigi guzarite mani bát faní háibolla zibá niki uggúa zorurot asé dé asé, íba uddúa fura noó. Buijjó niya? Te étolla bóliyoré beca beci manúic ókkole endilla cóñço cóñço but ókkolóre estemal goríyoré, ziínor mazé niki haitta haçi goríyoré, endilla mani ki nohó bála zindigi guzaribólla bóliyoré oinno mikká zargói, ze zaga, ziínor mazé niki ítaralla zanolla beca beci hótara ókkol asé íin hoór. Te yar baade Ruáingga refugee campor mazé mani ki nohó Ruáingga ókkol nazuk hálotor mazé asé dé asé, éçe mani ki nohó zibá niki ítarar safety security asé, íba yó nai. Yar baade endilla éçe ziín niki guna loiyóre éçe mani gíra ókkol diyé dé asé, íino bicí mani bánga sura dhoilla bodhoilla endilla ar yá. Te yar baade éçe mani ziín niki ar sistem asé dé asé kemor, íino behazor endilla ar yá. Te yar baade aró éçe dhoilla bodhoilla beca beci hoiyé dé asé. Yar baade hoóde yar bútore hoóde edin na hoóde 250or uore hoóde ekkán buçot goríyoré hoóde Ruáingga ókkol hoóde oinno mikká zadde éçe, endilla éçe mani ki nohó azi giyé goi yáto dhufi giyé goi, mori giyé goi, zikká hoibá hoó na yá, buijjó niya? Te yar baade endilla duniyat mani NGO ókkolor torfóttu riport zanadde motafe, endilla ítarar hoóde zibá niki hánar mani racon modot asé dé asé, duniyar torfóttu dede íba beca beci homi giyé goi. Yar baade ítara nizor ham adde ziín niki elóm hásil goríbar uggúa moka yó zibá limit hísafe bicí homi giyé goi. Yar baade ziín niki adom biyari dalal ókkol asé dé asé, ítara mobail ókkol estemal goríyoré endilla oinno oinno decór mazé bála zindigi guzaribólla hoiyóre, ham faibo hoiyóre, lalóc di diyoré manúic ókkolóre ki gorér, mani oinno mikká fánot félai der, en hoódde eriya, buijjó né? Endilla aró 2025or mazé 6500 hañsé hañsé Ruáingga ókkole kucíc goijjíl oinno mikká zaibolla bóliyoré, ziínor mazé niki endilla 890 zon hañsé hañsé mori giyé goi. Yar baade endilla 2024 hísafe zodi guni saádde hoilé 2025or mazé 40 percent hañsé hañsé mani moot bari giyé goi. Buijjó niya? Te yar baade aró soledde 2026or cúru cúrur mazé uddúa endilla 2800 hañsé hañsé Ruáingga ókkole oinno mikká zaibolla bóliyoré adom biyarir átor mazé mani foijjé, mani kucíc goijjé endilla ar yá, buijjó né? Te ar ítara mani adom biyarir átot goríyoré mani zaibolla kucíc gorédde éçe ziyán niki Sónaicóri hoóde asé, baade ziyán niki Rezul Hál hoóde asé, ar yar baade ziyán niki Nabdoijja hoóde asé, baade Teknaf hoóde asé, e zaga iínottú aksoriyot. Yar baade ar ziín niki manúic ókkol dalalor átor mazé foriyóre zadde asé, ítararé aksoriyot endilla ziín niki murar elaka zool ókkol asé dé asé, íinor mazé fulic, mani ziín niki adom biyari ókkol asé, ítararé age lukai raké, te éntu oinno mikká loi za. Te ehón soledde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttu endilla operecon ókkol solai solaiyóre already confirm goijjé, hon hon zagar mazé adom biyari ókkole manúic ókkolóre loi zade raké dé. Te for example hísafe Cáfoddiya hoódde yíanor mazé, baade ziyán niki Sábarang hoódde yían, yar baade ziyán niki Basfara hoódde asé, e zaga iínor mazé. Te ar ziín niki dalal ókkol asé bodda bodda, bod dalal ókkol aksoriyot mani kontrol gorédde Dubai ar Malaysia, endilla zaga ba zaga, especially WhatsApp ókkolóre estemal goríyoré en hoiyóre hoór. Te ziín mazé niki endilla Ruáingar maiyafuain ó dalalor ziín niki dhoilla boroilla báila mazé forer, for example, maiyafuaindóre endilla biya cádir ziín niki lalos ókkol di baade, bála zindigi guzaribólla bóliyoré dhoilla boroilla miçá bail diyoré loizabólla bóliyoré kucíc gorér. Ziín mazé niki maiyafuain, especially Ruáingar maiyafuain, endilla ítarar dhoilla boroilla hótara mazé cámil ór, ziín mazé niki endilla maiyafuaindóre sexual hísafe mani maiyafuaindór gar uore burai gorér, baade zai zulum marfit ziín niki asé iín, buijjó né? Yar baade yó maiyafuain ziín niki asé de asé, ítara nizamor mazé boddac gorér en hoddé eriya, buijjó né? Te háir, Ruáingga koumor racon taconor babote Amerikattú Ruáinggar racon haçi thani, haçi félai de no der de, iínor babote eçé lamba cura furi kissá beca beci leikké de asé, buijjó né? Te yar baade aró tolottú bout kisimor hotá hoói de asé. Endilla Ruáingga koumor ham horos, baade endilla elóm hásil goríbar, yar baade dabai ocútor honó moka nái refugee kemot, yar baade endilla beca beci mani ki no hoó, fuainde elóm telóm foré de, mani ziín niki eskul teskul dhoilla boroilla asé eriya, buijjó né, bondó gorí félaiye. Yar baade endilla mani ki no hoó, aró dhoilla boroilla muckilor samana gora forer, iínor babote eçé beca beci lamba gorí ore hoói de asé báiyain ól. Te yar baade endilla ziín niki Ruáingga ókkol ehón furafuri total hodún asé Bangladecor, iínor babote hoói de asé. Yar baade fottí bosór 30,000ttú dóra dóri ore 35,000 hañsé asé ziín niki Ruáingga ókkol asé. E Ruáingga maa ókkol bóinain ókkole fuain biya de, iínor babote eçé hoói de asé. Te háir, Ruáingga ókkolor ziín niki tadat asé de asé, íba bari zargói. Lekin halot beci nazuk, dec sóra, hók sóra, rait sóra, iínor babote hoiyére eçé ocántir sáñte leikké de dahá zar. Te yar baade zibá niki uggwá cúndori de hoddé asé, yá, íbar halot kiyán hoddé hoilé Bangladecor beca beci midiya ókkolor mazé highlight goijjé de dahá zar. Uggwá midiyar mazé duibar tinbar dóro tuillé. Te hás gorí ore báiyain ól, aññí honó maiyafua íbar siyara dahábolla bóli kucíc gorí de no. Te lekin íbaye ham goijjé de yían loi ore Bangladecor agagura fura Ruáingga koumor nam hosá félar maiyafua íbaye. Buijjó né? Íba ekzon no, aró beci asé. Háir eçé ki hoiyé de hoi, hóde endilla uggwá hóde Ruáingga maiyafua zibár boic óilde 20 bosór, íbaré foriso gorá za de hóde Jahida Begom hoiyóre, íbaré Bangladecor hókumotor torfóttu operecon solai baade 1000 hañsé hañsé yabar dana loiyóre dóijje hoiyé. Ar maiyafua íbaré dóijje de goto haliya Me macor 3 tarikor din, ziyán niki Bangladecor Kalsagram hoiyóre endilla Barishalar de Dhakar zibá niki rasta asé hódde asé, íbar mazé fulicor torfóttu endilla, mani ki no hoó, ekkán bas ore tiya gari ore sek goijjé de eçé, te maiyafua íbaré mani suspect gorí ore sek goijjé de eçé, íbar bekor mazé faiyé en hoiyóre hoiyé. Te ar maiyafua zibá niki asé de asé, íba óilde asól Rohingya refugee camp, ziyán Noyafara hódde asé, e Noyafarar. Te maiyafua zibá niki Jahida hódde asé, íbar bafor nam bóle Mohammod Taher. Te fulicor torfóttu maiyafua íbaré dóijje, dóri baade, tahakikat gorí baade, mani sek goijjé, bekor bútore mani ziín niki hoidde asé yá, iín mani dabai tabai iín fai de eriya maiyafua íbattu yá. Te fai baade Bangladecor hókumotor torfóttu Bangladecor kanun mutabek maiyafua íbar uore karwai gorá zaibo. Te maiyafua íbaré already kuthor mazé foóñsai diya de asé, kuthottu abar íbaré ziyolot foóñsai diya zaibo, en hoiyóre hoiyé. Toi ei lamba gorí raikké de asé bái, ena lai lamba no hoidde eriya, buijjó né? Toi so, Ruáingar maiyafuain ine ki gorér, buijjó né? Ibá 20 bosóijja maiyafua, buijjó, saite cúndor, ham hondila. Toi yar baade zibá niki uggwá dadi nani dekó de fothú maziya, toi ibár babote Bangladecor fulicor torfóttu ki leikké hoilé, Bangladecor ziyán niki Daudkandi hoiyóre ziyán niki zaga asé de asé, e yíanor fulicor torfóttu maiyafua ibáre suspect goríyore sek goijjé. Te maiyafua ibá óilde Ruáinga maiyafua bóle, nam óilde Fatema, boc óilde 50 bosór. Te maiyafua ibáre sek goijjé de eçé endila ibár bekor mazé 400 hañsé hañsé nicár dabai faiyé, solodde Me macor 2 tarikor din endila Bangladecor ziyán niki Daudkandi hoiyóre asé, hódde asé. E yíanottú endila, yáni, Dhaka de ziyán niki Chittagongor endila uggwá rastar mazé honó tul ókkol táke de uwá, tulor mazé sek goijjé de eçé ekkán basor mazé, te maiyafua ibár bekor mazé sek goijjé faiyé. Te maiyafua ibáye foila endila daibolla bóliyore kucíc goijjé bóle. Te lekin fulicor torfóttu endila lorai baade maiyafua ibáre dóijje. Te maiyafua dekó de Fatema 50 bosóijja yá. Toi ibár beçar nam óilde Mohammod Aminuddin. Toi ibá táke de Rohingya refugee camp Leda hódde, Ledar bóle asól. Toi maiyafua ibáre yó de Bangladecor hókumotor torfóttu nicár dabair ziín niki kes asé de asé, iín loiyóre mani ki no hoó, karwai gorá zaibo, en hoiyóre leikké ba. Toi yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde fothú mazé dekó de yá uggwá Ruáinga gura fua. Buijjó né, ítar boc 12 bosórottú dóra sirif 14 bosór óibo, ítar maiya aijjó dutor dóna sare falla, endila uggwá ekkiní sára fua yá. Te ziín niki Adom biyari dalal ókkol asé de asé, ítare Rohingya refugee camp or mazé fuai ítare eriya buzí faijjó né, video só tuli diyé de asé uwá, Bangladecor media mazé. Endila duwá hañsé hañsé, musa hoilé hoi faribá, içor dhoilla ziín naki dabair packet asé de asé eriya endila. Toi ítare diyé mane ek zagattú ar zagar mazé supply goríbolla buli eriya buzí faijjó né. Toi lekin Bangladecor hókumotor torfóttu hóbor fai baade, mane foicáre sek gorí baade, ítattu luwat faiyé en hoddé eriya. Toi ziín naki dalal adom biyari ókkol, sorry, nica gaza biyari ókkol ziín naki asé de asé, ítara aziya só endila guri guri fuain dórodde endila bizara hamolla buliyóre estemal gorér en hoiyóre Bangladecor media ókkole leké de dehá zar, bolke aró hotá yián ódde hoddé endila ekkini ekkini fuain iínottú ehón lekáfora loiyóre duadi gorá foittó de, endila bizara sis, nicár dabai loiyóre, doilla bodoilla loiyóre ítara mocgul ói giyé goi en hoiyóre hoór, buijjó niya? Te bolke endila guri guri fuain dóre, mani ek bolokottú arek bolokot, yáto ek kemottu arek kemor mazé nicár dabai ókkolore supply goríbolla buliyóre dalal ókkole, adom biyari ókkole estemal goré, mani nica biyari ókkole estemal goré en hoiyóre hoór. Te háir fuaibáre foóila cúruttu ki Bangladecor hókumote dóijje, yáto hone dóijje de yián clear gorí no leké ere, yáni zimmadar ókkolor torfóttu dóijje en hoiyé, yá hon zimmadar hone hobo. Dóri baade mani Bangladecor hókumotor hañsé ítare gosái diyé en hoiyóre ere hóbor mazé leikké. Te háir bái ókkol, beci ocánti, afsus, perecanir hotá. Añí onoráre gotá háliya hoilam, en ekkán Allar din nái e Rohingya koumore nicár dabai loiyóre, gaza ókkol loiyóre no dóredde. Te ar hás goríyóre iín bekkún aiyér hontú en hoilé, bekkún aiyér Mog bagi ókkolor torfóttu, Arkanottú. Toi Naf doijja ziyán niki asé de asé, yíanottú ekule far gorá eccór mazé kessú Rohingya ókkole, Rohingyare estemal gorér Mog bagiye, ar kessú Bangladecita Bangali ókkolore estemal gorér, ar kessú endila Rohingyar bura foijja hodún fati asé Bangladecor Naikansurir zaga baza mazé endila fol kui duñre fán duñri duñri óre dekíba hátiyar loi loi óre. Te ítara honó larái goríbolla honokkán kessú goré de no. E hátiyar ókkol dahái dahái foto, social media mazé foto tulé de. E ítara ki goré de, nicár dabai ókkol añça de. Buijjó niya? Ziín niki bura foijja, bura foijja hodún Bangladecor mazé fati asé Rohingyar. Buijjó niya? Añí nam no dóri, kessú maincóttu duk lage. Buijjó niya? Toi ítara yó iín añça, yar baade ar Rohingya refugee camp mazé zaga baza mazé iín foilar, ya aziya Bangladecita manúic ókkole tuáñrare ziín niki hóbor fúnai de asé, iínor comment or mazé zodi mani fori sódde hoddé hoilé, buijjó niya? Zetaráttu heart attack asé de asé, biccác goríba, gairot ola Rohingya óile direct mori, heart attack ói mori zaibói goi. Buijjó né? Aijja iín hás zoriya den hoilé, ziín niki adom biyari, nica biyari, gaza biyari ókkol asé, Mog bagi ókkol, ar yar baade zetará niki Arkanor azadi no sá, aijja Rohingya refugee camp or mazé Rohingya ókkol endila ói no faitto, aijjattu 4-5 bosór age, ARSA hoó de tonzim íbaye Rohingyare thík goríbolla, sóiyi goríbolla buli kucíc goijjíl. Kessú Rohingya koume Rohingyar azadi sá, bálai sá, fán gorí dec bidecóttu zaga bazagattú e gunda ókkolore tulí diyóre ARSA hoó de ítarare dafaiye. Yar baade ya ítara oinno oinno decór mazé táki baade, Rohingya leader, activist baade dhoilla bodhoilla nam diyóre duniyar nica biyari, gaza biyari bekkún asé, e gunda ókkolore dóri dóriyóre Mog bagire loi miliyóre endila goríyóre gorér, gura gura fuaindóre estemal gorér, hálot endila ya.